Inte man na po iti Nueva Era. Naruay ka ng residente na kaawat ti Agas ken Bagas. Apo nagmayaten. Agas ken Bagas. Basta gas abel gas. Inte man apo iti Nueva Era. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Mayor Aldrin Garvida anang ipakamoy di publiko anarway a pamilya Manipod Nueva Era Ilocos Norte tinakaawat ki Bagas ken agaagas Manipod iti local government unit kunat ti mayor aday ito yung programa daket iso ti mangtutok ti salunat dagito umili ken kada bulan ang maikan dagito iti agas ti high blood kolesterol ken agas ti dadumapay asa gubanit inayon ti mayor akayat nangagbalin pay ana salunat dagito umili babay iti panag-ehersisyo ken panag-diet. Iti Bagas Biget talaga nga halos binulan kami no asto nga kagawat na kaamumi nga makatulong pa digiti kakailian hantay mat nagpapada ti sitwasyon dakkel nga banag deti malibre niti Bagas da apo so nga manon nga tawon dito nga mararamid et makita mi mat nga dakkel ti tulong pa digiti kakailian iti mat apo agas pero nga programa tayo dito, pinasapol tayo amin, di kita'y agdaan ti maintenance medicine. Kaya amin nga barbarangay, at matikas ta, itulod kadapada, ti naduma-duma nga barangay, mga pa nakabalin na, so pa yung problemain, di kita katailyang ni, di kita agdaan iti sakit, ti hypertension, sakit ti puso, nangapit ti kolesterol na, nangapit ti sugar na, ito vitamin B complex para ti orat na tinatainan. Mas tamat ito the maintenance na ti mental health. Pinasabol tayo amin katepitan binulan yan. Ito yung may katwa bulan nga in-implemental tayo. At sapay tuloy-tuloy dito yan. Itadmi ka dito kailian masyang kami unay and usupay nga pakarimbulan da. At the same time, sar-sar nomin doon nga nuwabalin at the quarterly when semi-annual nga diagnostic da at no makita metlaeng no at the pagbaliwan na ito'y pinagtungtumar da ang nangruna di kita'y kaya da pelaeng nga maala iti diet, exercise nutias taget katidog iti pinagbiag. Dapo iti daytoy ket nagyaman dagiti naipayan ti Agas ken Bagas para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.